Onorá word ibá sino né? Arkani, Arkani, Arkani. Mastor, moloi, amam sáb, fottí ekzone word ibáre estemal goré. Arkani en hoiyóre namor cúruttún, ahérottún, Facebookot, YouTubeot, TikTokot, Imot, WhatsAppot, Twitter, zaga bo zaga namor cúruttún ebong lasttún word ibáre estemal goré. Arkani estemal gorón. Word ibár mani ki? Word ibá hontún aiccé dé? Word ibá first time hone leikké? Word ibá ainné hontú? Ibár mani ki buzáite sai dé añára. Fottí ekzone Zubair Arkani, Mistor Ismail Arkani, Hafez Arkani, mani edilla gorí añára bidecór modde beci word ibár beci estemal bidecór modde goré. Tóile añára word ibár manire ki buzáite sai dé? Endilla zodi fusá gorí dite gele onorá añáre niccói zuab diba dé Arkan. Arkani mani óilde Arkan decitta. Impossible. Arkani mani Arkan decitta noó. Arkanir bácinda buzáite areggwá word asé, ze wordta niki fura duniyai sine, kintu word ibá noó. Tóile onorá añára zani dé, duniyair modde hár uggwá zatottún insán hísabe tinnán identity lage. Insán hísabe tinnán identity lage dé, héçe ek nombor modde ekkán decór nam, dutiyo nombor modde zator nam, titiyo nombor modde bácar nam. Tóile zeéndilla niki Bangladec, Bangladec hoóde yián ekkán decór nam, Bangladecór modde táke dé zat ibár nam óilde Bengali. Héndilla añára óilam dé, añára decót óilam dé Arkan, kintu añára Arkan decór héndilla hoité uggwá óilde ki asé, word asé, ze wordta niki origin of Arkan dé nam ki goré buza, Arkan decór original, Arkan decór bácinda dé yián buza. Tóile añára ei zaga híyanor modde añára Arkani lofzó ibáre estemal gorí, lekin Arkani lofzó ibá añára estemal gorí dé buzíyore añárattún estemal gorón sa. Añára zibá ze wordta niki estemal gorí Arkan decitta kuwalaibólla buli ene, ei word ibá ki duniyai sine né, añáttu saá foribó. Duniyair hár zaga bo zaga advocacyr modde, duniyair socialor modde, duniyair somajor modde miyánne, law loiyóre miyánne añárattú soón foribó. Tóile añí onoráre aijja en uggwá word loiyóre forisoy gorái dim, ze wordta niki, ze niki añáráre dec no dibólla sar, ze niki añára hé decór modde nái buli hoór, ítar bukor modde uddá bolke Myanmar historical Thanmaing Bu zibá asé, híyar modde word ibá asé. Hár parliamentor modde, hár advocacy, diplomatic, educational system, hár zaga bo zagar modde word ibá, dictionary modde, hár dictionary, hár search engine, Google ot, zehóno zagar modde asé. Bolke zibá niki fura duniyair uggwá historical Thanmaing Bu asé Americanor, híyar modde foijjonto asé dé endilla word onoráre añí forisoy gorái dim. Ze wordta niki 1948 sal Januaryr 4 tarikká binná fozoror modde añárar dec ziyán asé yián independence óiye. Tóile híyar agottú niki, zeén niki British edde Japanor between ki, lorai wagaira ókkol soille, hé time modde foijjonto bolke híyar age lota word ibár forisoy accíl, héndilla uggwá word. Cúdu hítara forisoy faiyé dé no, zibá niki Bay of Bengal loiyóre zedún manúic niki business goittó, hé time modde Arkan yiánoré share goijjé, Arkan hísabe. Hé time modde zibá niki onor Arakan leikké, hé time modde Arakan leikké, to de ARACAAN, Arakan. Ehónor time modde C zagar modde A diye, tóile pronunciation thík asé, uggwá okkór bodoille dé cúdu. Tóile hé time modde Arkan decór modde tákibo dé bácinda zat ibáre ekkán nam diye, yián óilde Arakanese. Ze wordta añí etún foijjonto hotá hoi aiyír, word ibár nam diye dé Arakanese. Word ibá hár diplomatic, hár advocacy, hár educational systemot, hár organization, partnership, hár zaga bo zaga duniyair zibá niki historical Thanmaing Bu asé, ibár modde foijjonto, ibár modde, ibá search goille fura duniyai forisoy faibo, endilla uggwá word ibá. Tóile añára zará niki Arkani zinis ibá estemal gorí, hítara Arkani zagar modde, Arkani zagar modde Arkani sóra estemal goille añára zará niki politics buzé tarálla buli ene duniyair hók tuaite cúbida óibo. Zehétu añára duniyaittú hók tuainna, añára nizoré nize hók loi no fari, añára nizoré nize mari loi félaileó añárattú takot nái. Tó añárattú zehétu duniyai loiyóre mili ene duniyaittú fúziyére añárattú hók tua foribó hísabe añárattú en word ókkol estemal gorón foribó ze word ín duniyai sine. Zaráttu añára bisar saiyum hítara word íba loi forisoto. Héndilla word íba loiyóre añára bisar tuaile añárálla advantage beci asé. Tóile ebar añára zaráttu niki bisar saiyum hítara zodi no sine de word uggwá zodi añára mon gora aniyóre zodi tarár muntu zodi añára bisar tuai dite gele, tóile añára bisar faiyum de no bolke añára right or dure zaiyum, añára decór dure zaiyum. Onora só, hár step by step manúic ókkol Arkan loi dur ói zargói. Onora só, Arkan loi dur ói diba de añára hono hálot modde dhaki ói fari de asé né? Onora só, zarattu buddí ói zai, to añárattu cóta hálot tulo de, añárattu buddí aiyéle to dekí de añára Arkan loi cúdu dur ói de añára. Honodin dhake zai faridde no dekír. Killa no faridde, añára Ruáingga notún federa hásilotor bútore e hásilot tán goille asé de, añára duniyai loi mili táibolla cesta no gorí. Duniyar law mode, decór law mode, ze hono decór duniyar logical, social loi mili zuli ene añára tákibolla cesta hom gorí. Añára cúdu nizore nizettu hodún barai ene hontú din decór loi no mile, social loi no mile, global loi no mile, endilla hodún jinis añára aní bade estemal gorí, añára nizore nize unofficial boni deki, ar añára nizore nize register no boni. Tóile yián ekkán añárar dhoóñr ekkán weakness, añárar boro weakness yián ó. Tóile ibár modde kintu beci mani asé, ibálla buli ore bout kissú jinis óde asé. Ar ibár zoriya bout kissú gunari ói zagói de komolla buli ene asé. Zará naki buzi bafi faro, ítara onora bafi saiban. So, añí fottí ekzonore request gorim, zará naki lekafora gorí de fuain asón, ítara onora research goró word ibár befare, what one is more advantage for us. Tóile honnán añáralla buli ore beci faida óibo de hennán ki Arkanese naki Arkani? Yián tuáñra ki goró? Estemal goró. Aijja ettún lota Arkani hínnanore bodoli ene fottí ekzone Arkanese yiánore lekí do. Yala ziyán original, ziyán official, yián añára estemal gorí. Arkanese mane ki óilde origin of Arakan. Arkanese mane óilde Arkan decót táke de bacinda. Híba musolman óile ók, Mog óile ók, Christian óile ók, Buddhist, zein ók, zein niki Arkan decór modde zormo loiye, zará zormogoto Arkan decótta, bekkún ba Arkan decór, añárar hotá modde óile Arkanor bacinda ba Arkainna, Arkanese ibár mani óilde English word. Tóile origin of Arakan, Arkan decór hókdar bála de word ibá. Tóile fottí ekzone sóiyi yiánore jinis babi ene onora ki goró, jinis ibáre estemal goró, ar video ibáre yián beci important. Tui zodi uggwá Ruáingga yián hoddúr dekíle video ibá hoddúr guruttopurno onora zanon. Fottí ekzonottú word ibále foriso táa foribo, zehetu añára dec tuair buli ar hók gore tuaile, añára zodi hákiki hók gore tuair de dekíle, añárattu sóiyi uore tákon foribo, kanunor uore tákon foribo, kanunor uore táki bade hók gore tuon foribo. Tóile fottí ekzone video ibáre zedún niki Ruáinggar fuain asé, aniwala, bolke, bura manúic uddá loi ene aniwala zedún niki Ruáinggar fuain asé, mobile wala ehón generation soler, beggúnor háte háte zagói video fottí ekzone jinis yián zani rakí fari fán. Tuáñra video ibáre beci beci ki goró, share goró, táke fottí ekzone zani rakí fare. Acá gorí onora buzi faijjó, ar onora ekkán jinis cíki faijjó buli mui acá gorí. Ar onora honikiyattu zodi ki word ibár befare recommendation táke, onora comment or modde suggestion, recommendation onora lekaleki gorí fariba, incállah. Acá gorí buzi faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.